Juan, Kapitulo 3. Ngeni ating katao karing Fariseyos, amalagyong Nicodemo, metong yang pekapun karing Hudyos. Iti dinatang yang bengi keya, at sinabi na keya, Rabi, balumi king metong kang mayestrong ibat king Diyos, uling ninuman, alang makarapat king malang daraptan mo, nungemu at yukeya ing Diyos. Mekibat siya Jesus at sinabi na keya, ing katutuan sasabihan ko keka, nung eya mo mibait pasibayo ing tao, ene akit, ing kaariyanan ning Diyos. Inikedemo sinabi na keya, makanano yang mibait ing tao, nung matuane, malyari ya pawaring lungog pasibayong kaduwang ukdo, king atya ng induna, at mibayet? Jesus mekibat ya, ing katutuan sasabihan ko keka, nung eya mo mibait ing tao king danum, ampon king espiritu, lungog, king kaariyanan ning Diyos. Ing mibait king laman ya, ating mibait king espiritu ya. Mo pagmulalan king sinabi ko keka, kailangan kay kayo ing mibait pasibayo. Ing angin tityop numan ka rin ing burina, at daramdaman mo ing biyong na. Dapot mubalo nung numanibatan, at nung numame, makanya naman ing balang mibait king espiritu. Nicodemo mekibatiya at sinabi na keya, makananong malyari iti? Jesus mekibatiya at sinabi na keya, ikang mayestro king Israel at emo atatalastas ing bagay ay te? Ing katutuan sasabihan ko keka, ing balumi sasabihan mi, at ing ikit mi patutuan mi, at eyo tatanggapan ing pamipatutumi. Nung kay kayo manyabi kong bage kay disulip, at eyo peniwalan, makanano yung paniwalan nung ing bage king banwa, yang sabihan ko kay kayo. At ninuman, alang minuket banwa, nung emo itang tinipa, ay ibat banwa, ing anak ning taong at banwa. At nung makanano neng telakad Moises ing ubingan king ilang, makanyan mo naman, kailangan ing mitalakad siya, ing anak ning tao. Bang ing ninumang maniwala kaya, mirinan niyang biye alanganga. Uling king lugod ning Diyos king yato, binyene ing anak ng bugtong, bang ing ninumang maniwala kaya, eya mate, nung emirinan niyang biye alanganga. Uling enepin tinubod ning Diyos ing anak na king yato, bangatulan ne ing yato, nung bayang mikabus ing yato, king pamamilatana. Ing maniwala kaya, mayatol, ing maniwala, miyatulan ne. Uling niwala, king lagyunan ning anak ng bugtong ning Diyos. At iti yang kayatulan, aking insulu, di natang yaketi king yato, at ding tao, liguran da pa ing dalumdum kesa king sala. Uli na ning ing dapat da, marawak. Uling imbalang metong adarapat marawak, kasaman ne ing sala, at bisa king sala, magkang pota, ing dapat na ni sabyanan. Dapot ing darapat king katutuan, mameya king sala, bang ing dapat na ni bulalag. Uling depatana iti, dikil king Diyos. Kay bat naniti, mineya Jesus, abeno din kayang alagad,
king sakop ning Judea, at menok na nga niyang mapilan aldo ka rin, akayabera, ampon maminyagya. At iwan maminyagya naman karin enon, malapit king Salim, uling dakal ing danum karin, at detangande at may binyagla. Uling epa may sukul kanita, iwan. Mirinan lang pamakisalangsang ding alagad ng wan, laban king meto nga Hudyo, tungkol king pamanlinis. At minela kang wan, at sinabi Rakeya, Rabi, ing abe mo nangan nakarin ning Hordan, ape patutwan mo, oy ni, maminyagya, at ayan deding sablang tao. Iwan may kibatya at ngana. E malyaring tanggap ananuman ing tao, nung emo mi pagkalubkeya ay iba't banwa. Ikayo mo rin ing saksi ko king sinabi ko, aliwa ako ing Kristo. Dapot mituburan kumong minunakeya. Ing makibandi king babaeng talasawa, yapin ing asawa na. Dapot ing kakalugura na ning asawang lalaki, makatalakad at makiramdam keya. Binayang magsaya, uli na ning swala na ning asawang lalaki. Ing tula kong iti, mitmupin. Kailangan king iya, dagulya, at ako, lati ko. Ing manibatan babo, at syubabo ding sabla. Ing manibatan keti sulip, tawya keti sulip. At tungkol keti sulip ing sasabyana. Ing manibatan king banwa, at syubabo ding sabla. Ing ikit na at dimdam, yang patutwana, at ninuman alang tatanggap king pamipatutuna. Itang tatanggap king pamipatutuna, biniline ing tatak na kaniti, aking ing Diyos, katutuan niya. Uliping itang tinubod ning Diyos, sasabyano ding amano na ning Diyos, uling ene babye ing espiritu, ang makasukad. Ing iba kalugurane ing anak, at binye na king gamat na ing keganaganang bage. Ing maniwala king anak, at inyang biye alanganga. Dapot itang maniwala king anak, naakit ing biye. Nung ing muaning Diyos, yang manatili kaya.